Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu, serta nyalakan lonceng notifikasinya. Stok obat wabah ngorok saat ini di Bengkulu Tengah kosong. Obat tersebut jenis vitamin, analgesik, dan antibiotik. Mengatasi hal itu, petugas terpaksa membeli dengan biaya pribadi. Stok obat bagi penanganan wabah ngorok di Bengkulu Tengah terpantau kosong. Petugas menyebut obat subsidi masih belum diterima sejak awal tahun. Peternak yang akan mengobati ternak terpaksa membayar dengan jumlah tertentu. Petugas veteriner Puskeswan Pondok Kelapa Susilowati mengatakan pembelian obatnya ironisnya menggunakan uang pribadi guna memenuhi kebutuhan peternak. Jadi kalau untuk stok obat yang memang bantuan dari pusat ataupun dari provinsi kita belum ada. Jadi kalau pengobatan kita belinya mandiri. Jadi pakai uang pribadi kita, terus sesuai dengan permintaan peternak. Kalau misalnya ada ternak yang sakit, kita datang. Tapi tadi pengobatannya secara mandiri karena emang obatnya beli mandiri, terus dari sarana prasarana juga kita beli mandiri. Susilowati menambahkan, dalam sebulan terakhir terdapat lonjakan hingga 100 pengobatan yang diduga terjangkit gejala ngorok. Meski dalam beberapa waktu terakhir jumlah terdampak fluktuatif, data terakhir menyebut terdapat 700 kasus dugaan ngorok. Dari Kabupaten Bengkulu Tengah, Dedi Irawan, TVRI Bengkulu melaporkan.